Nyob zoo os cov phooj ywg, nej muaj coob coob tus hais tias kom kuv los qhia kuv recipe ua cov qe ncuav kib no rau nej na yom. Yog li no ces hnub no kuv yuav los qhia nej ua na. Kuv recipe no ces kuj ua tau kuj qab kawg li thiab, nej mam li npaj saib saib mus na. Ces cov khoom kuv siv ces yog zaub qhwv, dos, qij, cov carrots thiab cov nceb dub nceb qhuav na, yog ib phaum nqaij npuas es muab tsuav mos mos ces kuv yuav tso ib qho roj li ntawm no rau ces mam muab qij kib li no. Tej no ces sawv daws yeej paub paub lawm ces kuv yuav tsis hais no ntau lawm yom. Ces nej mam muab txhua yam coj los mus kib li no ces rau txhua yam no rau xwb. Ces thaum no ces nej muab do rau ces ntawm cov nqaij no na yom, nej ua ces kuv tseem hais tias kuv qhia tias rau dab tsi dab tsi tab sis mas yog nej ua na nej xav rau dab tsi los nyob ntawm nej na. Ces kuv tso 2 tablespoon cov cornstarch ces kuv tso rau khob dej na. Ntawm cov kuv sauce ces kuv twb muab tov tau na, ces kuv tso 2 tablespoon peanut sauce, 2 tablespoon cov seasoning sauce, ces 1 teaspoon sugar, and 1 teaspoon cov hmoov qaib daj daj na. Ces hais txog ntawm cov nqaij no ces nej tso li nej nyiam xwb mas yom. Ces ntawm no ces kuv tso cov cornstarch puag ta, kuv muab do rau cov cornstarch no nws yuav los pab kom cov nqaij thiaj muaj qhov nyeem nyeem nplaum nplaum. Ces nej tso ib qho hwj txob rau thiab ces thaum nws siav ces cov nqaij thiaj li muaj qhov yuav nplaum thiab zoo nkauj li nej pom ntawm no. Ces no yog cov hmoov peeb na, kuv tso raws li kuv qhia ntawm no ces kuv twb sau ntawv qhia ces kuv yuav tsis hais no ntau yom. Ces ntawm no yog cov baking powder xwb. Ces thib no ces peb yuav mus muab txhua yam do kom sib ntxaus kom tag, yuav los muab cov wheat starch no coj los mus do nrog cov dej kub kub uas rhaub mus npau ntawm qhov cub los na. Thaum nej laub cov dej kub no nej maj mam laub xwb, maj mam zuaj maj mam laub xwb, txhob ua ib teg laub thiab os. Ces thaum uas tom qab ntawd tag ces mus muab cov hmoov nplaum hmoov txua thiab cov puag ta kuv do no coj los laub rau hauv no. Ces peb mam mus siv ib khob dej txias ntawm xeej coj los mus laub. Nej siv kua maj phaub los yeej tau ib yam, yog tias nej nyiam qab qab rog na. Ces thaum nej laub no ces nej txhob laub tag nrho cov dej, nej maj mam laub maj mam zuaj xwb. Ces nco ntsoov os, kuv siv tsis tag ib khob, kuv twb sau ntawv qhia ntawv na. Ces thaum ua no tag ces kuv yuav siv li 1 tablespoon cov vegetable shortening no coj los mus tso rau na. Ces muab zuaj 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 kom nws sib ntxaus kom tag ces mam li txhab me me dej ntxiv los yog maj phaub ntxiv rau xwb. Nyob ntawm nej nyiam, nej nyiam qab rog ces tso maj phaub, ho nej tsis nyiam ces tso dej xwb na. Hnub no kuv ua ces kuv tso dej xwb. Ces nej muab zuaj zuaj kom txog thaum nej pom tau hais tias nws zoo nkauj li ntawm no es ntxiv nej muab puab los nws zoo muab puab ces nej muab npog cia li no ces los 2 xuab moos, ces tom qab 2 xuab moos ces muab coj los puab na. Ces hnub no kuv puab ces kuv yuav tsis muab lub grind ces kuv cia yuav txiav tsuag tsuag no ua xwb, ces thaum ua tau ces yuav muaj lub loj lub me li os. Ces thaum nej puab ces nej nco ntsoov muab puab ua ib lub kheej kheej mas muab nyias kom pluav pluav li lub ncuav li ntawm no, ces mam li muab cov nqaij daus rau hauv plawv xwb na. Ces nej nco ntsoov ua cov no yuav tsum tau siab ntev ntev thiaj ua tau na. Nej muab nqaij tso li ntawm no rau hauv lub plawv ces nej mam maj mam muab coj los mus sib npuab kiag, muab lub ncauj kaw no rau xwb. Ces mam li thaum nej kaw tag na yom, xu tes kaw kaw tag ces nej mam xu tes muab dov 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 kho kho kom nws zoo nkauj zoo li lub npoj pob zoo li lub fwj pos na, ok. Ces thaum ua tau ces tej lub zoo nkauj li no, tab sis mas hnub no kuv ua ces yuav muaj lub loj lub me nej pom ntawm no. Ces thib no ces muab coj mus kib xwb os, tab sis cov roj no nej txhob tos kub kub os, nej tos kom kub ntiam tsawv tsawv xwb. Ces nej mam muab cov qe ncuav coj mus tso rau, tab sis thaum nej muab cov qe ncuav tso rau na, nej muab hluav taws tso rau medium heat los yog nruab nrab no xwb na, es kom nws txhob kub kub heev es lub ncuav thiaj siav thawm sab hauv. Ces yog nej tsis ua li ntawd ces ib pliag sab nraum no kub hnyiab tag los hauv tsis tau siav na. Ces kuv ua ces kuv nyiam muab coj los mus si roj li no ib pliag, kuv mam muab coj los noj. Ces thaum siav ces nej muab ntais ces nws yeej nkig nkig nrov nkig nkawj xwb na. Ces kuj qab qab kawg li thiab. Yog leej twg ho tsis tau txawj ua muab coj mus xyaum ua na. Ntawm no yog qhov recipe tov cov nqaij na, kuv yeej sau ntawm no qhia lawm. Es leej twg ho muaj qhov sim dab tsi nej mam sau ntawv rau kuv na. Es ntawm no yog qhov recipe tov cov qe ncuav na, kuv twb sau txhua yam rau no lawm thiab. Es ua tsaug rau nej lub sij hawm nej los saib kuv qhov video no, es peb mam sib ntsib dua, bye.